Khushitsa mumoni ni kamakhuwa kefe kesha lelo shibi nabi shakwiye khubalebe befe mu district ye Namisindwa, nafe khutubasakho kamakono kefe khube bunyala khukhupilisa government khutimilila abandu beweneyo ibaruse mu mberayo nga byokhwabisilekho abundulo ekhukobole mu district ye Mbale isi lunakhu lwengolobe babekhali ukhwama mugombola ye Busoba nga bali atwani burangirisi bwawe babere nga bakanira umurangirisi umushakha welilekelo lya Mbale School for the Deaf Dismas Wandulu yuno ashusiwa ukhwama khuna mawanga SS khutsa iwene yokhwilila mubikele bya Sister Rose Nelima abe urangirira lilekelo lyo nga tsina khutse kumwesi kama 25 kumwesi kweshinane kumwakha kuno ministry ikhola khubye bulekeli yabanga isindikha tsibaruwa ezo khatsiri yashusashusile balekeli babili bano nabe Dismas Wandulu ashikhutandikha chimilimo chewe tawe khulomo tsesalomari bayingisamo byebuuli aliluna khulwengolobe nashisongo siya khataru nga akhupie lubusano abe nga saba babekhali weneyo khurambira atwela nomurangirisi uwelilekelo omushakha yuno. Eshalero nga chairman we gombola njirangire lwekhuba ndimbulire iliyo kamatsiya bekali khutsia kasalanila mubandu nga chairman we gombola ndi nichifunisa khubona ndi shindu shitsile mbona khushurusawo khuryene so lwe kamatsiko nangile meeting nangile barangilisi bositsana ba board member ba lisomelo lya DEF barangilisi bana dini baberewo bakansala begombola ebusoba berusi wanzi bositsana ni berusi tu bositsana baberewo ni opinion leaders so khusongayo kumalilisile wabanyonyoye ibarwa esinandi habe manyisashi kubanga abandi bakhukirambisa bali chairman wandi ebarwa etimisa sister shihabe shitufuta ibarwa yasomerewere era buli mundu wategera ali barwa nandi heyanyowa era behurusa enyo shisongeye habiri ibere khula muhore banatsi barwa khwatsibone ya tsibiri ili ya transfer huira sister ahunda ahundi ni barwa echindi ya transfer hurera head teacher omushaha kwalmurarife nga barangirisi khukhola khuriena shisi khumalilise ninasho barangirisi bose balomere barifwe ife nga barangirisi ihulikho nichifunisho yosana khola muhorishi shikhwalobelete khufukirisani yatwela khali ministry niye shikholele sibola tsesi khubonekho bujulizi bwesi khubone khali mulifwe lukhwakanila head teacher omushaha khurambe ninaye era khwaloma khuri umuhali waramba bulayi khuloma khuri ngabe basoba khwikhale barangirisi khwikhale khumulombele khumusimekho nisali khutsia tsarambe bulayi. Chairman LC wano wena Makiso Village se meeting esha lero nachisimile chairman wefe LC3 kukhulanga ni batsowe bosana babeyo be body ye lisomelo shikoranise nabi babandu abe bakhumanya umundu warumiwa nuwalondewa ta nefe khwashiri khwashimanya buli government nyene education office ya education niye yarumana sister khukhulira lisomelo ariba babone bali wangonele bamuruma andu andi abi umurambo umulayi. Senga Mutwela, board member wa Mbale Secondary School for the Deaf, ndi khukhupilisa community naddala community iye Busoba esili isomelo lili ndi khukhila nabi khuwulilisa tsingambo tawe eyi ninayitsa khumixinga khwamalilisanga khwafiliye linana lisomelo tawe umundu ukana information inyene etse khwisomelo kene khumunyonyolenga nili nga khwikhaye khwakanikhile khwafukilisane khuri head teacher bali technical babashusa babandikha ebaruwa yayitsa ifukilisa khushusa sister atsye Busia khwakanile head teacher Mr Wandulu khukhwitsa khuba nga head teacher we Mbale School of the Deaf. Nenga natsa ninyolanga emeeting ino ife lisomelo lyefe abalililira transfer yakhuba transfer mayi wabekho bamwaye transfer nenga babikhali batinitini abakhakana bali mayi yasyeta nenga transfer elinomo ya government erefe khwakaniye head teacher okholela ariena ulokhwetsa khubaboleye government policy government nga ya transferile omundu ikhuresistinga ta wabula khufuchilila owitsile wawayo nefwe awere endayi ne ikhuloba ta khuli ni bunyala abo ta.